nyan duɔl kën. Enko. E kan kë cath ke muɔny jiëc kën cɔl da. Wun ana wel cït mur wuɔt. Kɔŋ them cɔl, kɔŋ them, kɔŋ them. Bara, bara nyadu. Ŋiɛk acɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n aŋic wei tɛ̈n. Na ɛn jɔm bara mar ɛn ɛn. In kuɔc. Bara kɔŋ rot cot yïn. Pala cïn diɛn ë thany rukun nyin. Anyan thut Garaŋ kɔc cï lok thiak ë tok kai. King of Dinka Power, only hope, yes, Vicky SS, Sultan Dem. Diɛn ë thany rukun nyin mɔny. Wël kuɔn meth bï ku lueel wei, acï raan ë keek, yen Nhialic röt, yen cäätda. Ɣɔn agɔŋ thɔɔr ëbɛ̈n, wo yɔ̈ɔ̈dic. Kënë agumut ë looi ku ɣɔn cï agumut, jɔl en dhiëth, den thiin jɔl agumut. Ë kan ë dït nyin arëët, go jɔ dhiëth man cïn yïn ë ke, go la jɔ thiëëc ku lueel, ŋu da agumut cïn adhiëth ë kääk. Go jam yen, kë can dhiëth ë kääk en yɛn agumut ka ke kɛɛc kɔc ke ke. Cɔl Manyaŋ Thɔn. Kënë tiŋ dït ɣɔn kekë muny nyande. Tiŋ dït në dhaman ɣɔn cï John dï jɔ riɛl, ku nɔŋ kɔc peen ku kɔc bec. Rɛn peen në cï jäl thïn ku jɔ nya thiaak, nyin kɔc bec, ku yïk man ë tiŋ bec. Ku dhaman ɣɔn röör kuan pan Muɔnyjäŋ ë tui aa wat path, acïn thäär alɛ̈th, ku yïk alɛ̈th ali kɔc kɔ̈th. Të yökë rɛn cieŋ alath, ka lueel rɛn kënë ken jɔ gäk ka lath ë kɔ̈u, ku yïk ë thar ka nɔŋ këden ë tɔ̈u. Ku dhiɔp kïk akööl kɔ̈k, thar yï nïïm. Wël jɔm ë jɔ jam mony ëndï ke bul roŋ ke juɔn, ë kun ë mïcïla de mën. Yïk ë tɔ̈u. Yen ke gɔ̈ɔ̈r me nyic akäl. Be dhäp ë kun ë ŋu ë tɔ̈u ë juɔn den yic. Yen acï jäl lɔ ɣɔɔ pan akën nhom mäth, jɔl kɔc pan akën nhom jɔkï mïthken that bï ke jɔ dum ba tu bï ke that thär. Kan cï mïth bäŋ ka that thär. Mïth ba yiɛɛp jɔ rɔm tutui ku jɔ kɔc jɔ mïth kuc arëët. Go yen go rɔt jɔ jɔt pan ë cïn lɔ ɣɔɔ thïn thɛɛr mïth thïn ku jɔl ë bɛ̈n laaŋ, jɔl ë dhuk baai. Mony nyande rɔt jɔ jɔt tɛ̈n ku jɔl jɔ kueer kuany jɔl ë pan ë kɔc dhiau thïn arëët ke. Yen tiŋ dït cï nhom jɔ luöi tɛ̈n. Yen acï jɔ nyic kueer ben mony nyande ben ë looi mi juɔnden bɛ̈ɛ̈i. Jɔ nyic kan mi ben tïŋ mi tïŋ. Bɛ̈ɛ̈i mi tïŋ arëët arëët ku jɔ mony nyande jɔ riŋ tɛ̈n gɔkï kueer, jɔ rɔm kueer kɛm ke bɛ̈ɛ̈i. Ku jɔ jam ë ye man këdäŋ man mïth ŋu ŋu, jɔl cɔl wënden dït ŋuɛ̈ɛ̈n kïn dhiamdu ë cɔl man dhun wën. Respect we wo Muɔnyjäŋ, ë lueel man ŋɛk. Jɔl lueel man ŋɛk ŋu cï kɔc a dhiau rït kɛ pan. Go mony, go tiŋ jam, ka nyanya kɔc akuma ke ka thɛt kɔc nɔŋ thär jom, ke lueel ka kɔc lɔ peen. Raan go mony dït, go mony nyande go lɔ thïn ke juɔn ë lony piny ë thär. Yen go jɔ tïŋ yen ë rɛn piny, ë rɛn cï ŋoot, aa tɔŋ lɔŋ tui, tɔŋ lɔŋ wɛ̈t rek lɔ mɔ luet, ke luel ke rɛn cï ŋoot, na wok aŋuala. Go jäl yök ë raan cï aa rɛn peen, aŋuala. Go jäl liir bï jɔ tïc an, ë rɛn cï, jam man de duɔ̈k juɔn ë thɔr ke cɔk cien kë pɛ̈l piny kɔc. Go juɔn de, aŋuɔr ke kɔc kɔc. Cien ë, aŋuɔr ke kɔc, go mony juɔn de ka duɔ̈k ë thɔr. Ee, dïŋ dït cï këde göl cï jɔ tïŋ. Na wok pan agaar tu ë lueel bäŋ kuɛth tik. Bäŋ kuɛth diäär, bï tik bï wut jäl piäät ku jɔl athïn, bï kɔc jäl, bï jäl kɔc jäl jɔt wala le bäk, bï a tik ë la bäk wala ŋu. Ke bäŋ bï cuɔr kaŋ, ɣɔ̈k kaŋ cam thïn, ke bäŋ tik. Bäŋ kuɛth tik ë ye cuɔrda camic. Ku bɛ̈n lueel, ku lueel lɔ, lueel ka cï puk liɛɛt yic ëbɛ̈n, acie röt bɛ jök ëbɛ̈n. Ka cï puk ë, acie röt bɛ jök ëbɛ̈n. Ku lueel ke ye lueel, ŋuc lueel ka ke raan tök, ka ke ciɛɛn tök, puk riɛm, puk riɛm ke we. Aŋundan tɔ̈ roor ë lɛ̈i, aa kɛ̈ŋ ë Muɔnyjäŋ ke lueel në ŋu. Tik min të yïn tik tök yïn cï jɔ döŋ bï bɛ cɔk kek mïth. Mïth dhït wala mïth koth. Man dhït acie bɛ piŋ këdu. Jam ka ke diäär acie bɛ lɛ̈k röt. En yen bäŋ kuɛth tik kan ke bï cuɔrda cam thïn. Acan të cï raan dït ku dhɛl ka wël diäär yic, ka cï bɛ piŋ kë rande. Ee kor mïth. Ku cɔk a jam tënë ku juëc cï wala lik cï wala nɔŋ manhde piŋ tɛ̈n ku yïn ë tök yïn ë looi käk. Ku puk käŋ roor tënë, ka cï bɛ jök ëbɛ̈n bïk bɛ rɔt kɔc ëbɛ̈n mïth yiic. Ee yïn ye, bɛ tɔ ba yï tök, yï ye moc wala ye tik, ku ye jɔ röŋ röŋ kɛm ke käŋ. Kënë lɔ bɛ̈n käŋ aŋui, ke raan tök puk riɔm ke roor. Acan ayil acï lëu röt ëbɛ̈n. Mi kɔc juëc, kɔc wëët kenhïïm, ee kɔc nyiɛc pïïr, ee kɔc nyiɛc le tueŋ, agut kë jiör kɔc, ka cï be kɔc riir, acan kɔc acï juëc ɣɔn ë pïïr yic duɔ̈k riɛl, kɔc alik, Muɔnyjäŋ kï ke cï lueel week aake jam käpath. Na piŋ kërac këlë, ka lɔ gup nyuc, ye lueel raan ë ŋuën kuɔ̈c jam ke, na ye raan koor. Alueel ë mɛnhdhï jam këlë mithiëk tiop, kuëndï de ya ë nya, alueel ë ŋun jam këlë bï thiaak këdï. Go wël rac go ke puɔl, acan na cï pec thiöök cï jɔ liep, ku ë thok duɔ̈k bɛ lɔ, ma kërac duɔ̈k bɛ rɔt mat thïn këlë. Kɔc kɔ̈k aa puɔ̈u riääk, në tuɔ̈c nɔm Malual, devil face kënë tuc yiic, mit puɔ̈u wɛ̈tdun ke lueel, acïn kë bï luui, aa ka kɔc gup, aa ye nyïïr kua, ku diäär kua. Nyïïr kua acï jɔ dhëŋ, dhëŋ rɛɛc lii baai tɛ̈n, acie dhëŋ nɔŋ nhom dhëŋ. Dhaman de yïn de jäl bɛ thiëëc mënë, ku ber kë ya Muɔnyjäŋ acï dhëŋ këlë, cï ke jur. Aca wo röör aa wa lël diäär kua lan ke ka juëc ka lo yï kɔc aa ruc röt, mi kɔc cï kɔc ye lɔ thialaŋ. Ku ka juëc kɔ̈k bɛ̈n kɔc aa jiit ke nyïïn acan wook të ye raan yök cï bɛ luat, ka cï rɔt ka luel ka dhil aa jur kän, ka cie Muɔnyjäŋ. Aa wok aa ke jäl kaŋ guëët, na cï diäär këdɛ̈t jäl bɛ jɔt ku puɔ̈th nyin, ka jɔ bɛ lueel diäär aa kuc kän looi, ku aa wok aa jɔl. Wël ku aa ca ke leec, dhëŋ cï ke dhëŋ, ku na kɛn juëc looi kï abak ye lɔ cath, ku ya lɔ laath, të le kɔc laath thïn. Dhaman de dhatu ke kuc lɔn adï kän ë nyan Muɔnyjäŋ ka rin ka jɔ kaŋ lɔ mɔ ke jɔ kaŋ lɔ tïŋ, a jɔ yök cï gɔ̈t ke yïk abuk ku yïk yäär, ku yïk acol, ke jɔ gam lɔn adï ke Muɔnyjäŋ kän. Kek, ɣɔn cï kɔc tɔ̈ roor, kɔc kuc pïïr. Acan ku mi diäär wa, ku yïk nyïïth thii bï röt cuɔk juiir. Ake Muɔnyjäŋ thɔ̈r nhom wɛ̈ɛ̈r acie ya dhëŋ. Ë bï tïŋ lec ëtɛ̈n, dhëŋ thok, dhëŋ lec. Acie gör make up. Dhëŋ thok, ë gɔny yï lɔn kënë, na dek nyan kënë ke dhëŋ thok arëët. Ku jɔl a yom, mi nyam ë bɛ̈r. Acie bɛ gör yï make up. Ka gör nyic lɔn kënë tiŋ ke tiŋ dït. Mïth mi lɔ dhiëth kɔc ka ye mïth dït arëët, ku aa mïth mi lɔ jik, ku jɔl a kuat dɛn tɔ̈ en thïn. Wɛ̈ɛ̈r en ë Muɔnyjäŋ lɔ, bï lɔ bï lueel nyan kënë ke nyan dït puɔth nɔŋ yom. Ku path thok arëët, ku jɔ ka juëc yïk nyin ë jiët, ku yïk nhïïm alook ëlë, aliu, ku mɛn aa jɔ tɔ̈u. Pïïr acie ye wëër geer ye, kɔc aa cam käpath mïïth ala jik. Mïth jɔ dhiëëth wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈ɛ̈i ɣok jɔl a dɔm, yïk Rumbek, yïk Yirol, yïk lɔŋ Warap, bï Malek bï jɔ bɛ̈n, ku ŋu bï kɔc jɔl a cam wɛɛi nɔŋ yic Malek, ku yï ŋa? Goor dhiëth, goor ye wël bï kɔc jɔ dhiëth adhëëŋ, ku jɔl këdan thɛɛr ɣɔn, awa ye jɔ cam path cïn yic Malek. Ku cuïn kec, ku yï ŋa yen jɔ cam run cï kut kut. Bï kɔc jɔ dhiëth nyïïr wën cï kɔc riëëu nhïïm, abaŋ cï dol yï. Dhiëth tɔ̈, yï abaŋ cï lec wɛl ë nhial. Ajɔ ke dhiëth tɔ̈ ku cam kɔc. Yen, abïn kɔc jäl, abïn kɔc nyiër kua ku yïk diäär thii, abï ke leec. Acan kek aa piny acï piath, cïn kë bï wo jiöör. Lakin kë bï jɔt thïn kïn wek nyïïrkë, alueel wal adhɛŋ dɛl, aŋuɛ̈n adhɛŋ puɔ̈u. Ŋiɛckë ŋuɛ̈n ë lueel ke Muɔnyjäŋ. Adhɛŋ dɛl, aŋuɛ̈n adhɛŋ puɔ̈u. Mi cïn we jɔ bɛ leec mïn abak jɔ bɛ thuuk yic. Kan jɔ bɛ leec kɔ̈k ke we jɔ cath. Ke mɛt yen wo leec wën. Yen kan mɛt jɔ juak thïn. Acie. Yï lɛc yen we, yï lɔ na dek, bï ŋɛk bï rɔt ye cɔk piny. Dhëëŋ kï ye jil kïn kan. Dhëëŋ ë jil ke kuɔt arëët. Të dhëëŋ yïn guöp, ke la yïn ë luui këdun jɔ tak. Acan yïn dhëëŋdun, yïn ë use, bï na luui ë kakun kë. Ku na cï moth rɔt, ba rɔt cuɔ̈k moth këlä, na dek kë looi kërac, wala cï piŋ kë wën ë mɔnh moth lɛ̈k yï, nyanë, päl kë looi kërac, wala mamadu, wala wuur, wala mäthdun cath ke yï. Të yöök en yï kän rac ke rou diäk ke päl. Yïn ë dhëëŋkë, ku acie ba bɛ lɔ thïn, ba bɛ lɔ luui kɔ̈k juëc kɔ̈k bɛ̈n, bɛ̈n, bɛ̈n. Cïn bɛ jäl bɛ thuk yic. Acan, cïn, cï dhëŋ yïn yɔ̈k amoc. Ku wek, ku röör, acan tiŋ dhëŋ, rilic ma puɔl bï jäl. Yï ke, yïn a lui këriëëc wën, ma mol wala nyan cök wala ŋö. Acan cï jäl, yï jäl, yï de ma ŋuɔt. Ka ke tiŋ kuɔɔr wala yï jäl, yï de ma ŋuɔt, ŋuɔt. Kan ke tiŋ jɔt wala ke, acan tiŋ dhëŋ. Tiŋ de ka nɔm Muɔnyjäŋ rilic. Muk de në thiaak në jɔl guöt path, muk ku kɔn. Tɛ̈ rɔn, na jɔl a yök ke, jäl leem ë riɛl, yïn ë looi këriëëc bɛ̈n acan mi rëër la wën. Lakin mi thiöök cï wo ja nɔŋ ke juëc kɔc ɣaac. Wo cï nɔŋ ke juëc wo ja ɣaac we yïk Facebook, ku yïk Snapchat, ku jɔl a yïk WhatsApp, aka yïn bï rɔt jɔ juiir, ba jɔl thïn ba jɔ nyuc. Mara nyin ba rɔt juiir path, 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 4 hours, 7, 8 hours, full time. Jɔ thuur alë ku jɔ tuɔɔc. Raan bɛ̈n jɔl abï jɔl looi company. Cï rɔt dhëŋ, cï rɔt dhëŋ këdun. Ëtï. Acï jal rɛɛc arëët mɛn ë ŋuɛ̈n ɣɔn. Wɛ̈ɛ̈r kan ye tiit na cä rëët kɔc nhïïm këlë. Yïn ë gɔl tïŋ ë ku luel, wu ë tiŋ dhëŋ ku kän, kala ku thök ke. Yïn acï dac bɛ rëët tënë. Ku mi thiöök ë cï jal päl ë nɔŋ ke juëc kɔc bɛ ɣaac we. Ë jal looi bä ku tuɔɔc. Wek tiëŋ ke röt apath. Ënë kë ye tuɔɔc kënë, ku ye tiŋ cï thiaak ŋɔt ë koor wek akun ke looi aköl kɔ̈k, abï ruandu bïk affected, ku jɔl a kɔc juëc wën thiaak ke yï mäthku. Can mäthdu wën yï lɛ̈k rac, ku mäthdu thiaak ke ye röt, yï lɛ̈k rac, ku yï lɛ̈k path. Cï mën wek nyïïr, wek mäthdu wën kë path wa jam këriëëc bɛ̈n. Ku kek nyïïr kuan dhëŋ tɔ̈ beec. Wek aca ke leec we bɛ̈n ë dhëŋduön, ku muɔ̈k thïn. Duɔ̈kkë looi ë dhëŋ dɛ̈l. Mat ke puɔ̈u thïn, ma dhëŋ puɔ̈u ye. Ku ma rëër tɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Yen anɔŋ mäth yen thiin dɛ̈t ëtɛ̈ɛ̈n ë cɔl Kaman Awet Malok, kïn ë daai tɛ̈n. Hello, Kaman Awet. Ë ma duöl koth, raan thiin dɛ̈t cï duöl ciët ke dhorun. Yen a jɔ yɔ̈ɔ̈k në bï wä mat, ba buk bɛ̈n luui live ëtök, buk nɔŋ kë gör ku buk lueel. Yen wa cï ka juëc looi, ku acï wo piääk. Yen ë luui Makɔ̈u, kuan ë luui aköl, ku bɛ luui Makɔ̈u dhamandɛ, wa cie rɔ̈m, ku wa cɔk cieŋ kuan tök. Yen wën Awet, kë gör ku buk kuany yic. Ë raan cï jäl thïn wɛ̈ɛ̈r tui pan Muɔnyjäŋ, wënde cï jäl bɛ̈n aɣeer, cï mëdan cok bɛ̈n, ku jɔ monydït wuur jɔ döŋ baai. Ku jɔ bɛ̈n rëër, ba jɔ kaŋ bɛ̈n pöc thok. Dhaman cï kurkut. Ku jɔl, ku wɛ̈ɛ̈r kan contact aliu, cïn ka cie da jam wɛ̈ɛ̈r tui, wɛ̈ɛ̈r kë Junub gɔ bɛ̈n be, cïn të ye kɔc da rɔm thïn ke telephone. A yï ɣɔn cï telephone ja bɛ̈n be, telephone dan dït ɣɔn kɔŋ ja bɛ̈n be, këdït ɣɔn lɔ Sudan, ke cɔl Thuraya. Ku monydït jɔ wënde göör jɔ yök, jɔ yup. Telephone jɔ jɔt, nyäk dur. Go jɔ jam, yïn ŋa? Go rɔt jɔ lueel ke yɛn wuur. Go jɔ lueel, kalas baba, yɛn lɔ luɔi mɛn, ma jɔ bɛ̈n yök lɔ tëlan bɛ̈n. Go wën tu jɔ jam ke path, yen wun. Cär ya rɔt bï jɔ lɔ luui, alë jɔ lɔ bɛ̈n. Ba ku jɔ la, ku jɔ luui ke ken juëc ke kan loor cïn bɛ̈n luɔi. Jɔ telephone lɔ ɣɔɔc, jɔ bɛ̈n yup. Yen kan. Yen ë jɔ yup tɛ̈n, ku jɔ wun yɔ̈ɔ̈k, ŋu da math, ë jɔ lɔ në, ma jɔ lɔ tɛɛm we. Cï kɔc tak wɛ thiëëc, ku ŋu bɛ̈n. Ku jɔ jam, baba, ke yɛn cï bɛ̈n nuan röt, ë ya gɔ̈t. Ku ɣɛn ë man thukul. Yen kan. Ku jɔ jam, ku jiɛm, yɛn ë tuany, ɣɛn ë göör bï ya luööi lac. Ke ŋɔt këc thök, ku wën ë jɔ jam, yen ë jɔ thök, abï jɔ kaŋ göör luɔi mënë. Yen jɔ kaŋ tït ë nïn likë, aca luɔi yök ëlë, yïn ë ma jan nhial bä lɔ luööi lac. Jɔ wek apath, ye wun cä gɔ̈t. Go wën tui ë nhom jɔ thɔ̈ɔ̈ŋ, yen economy yen cï gɔ̈t. Yen economist, economic yen cï gɔ̈t. Ku thok Muɔnyjäŋ kïn ë kɔc jäl riir, të jɔ lï thiëëc baai ŋu cä gɔ̈t, ka jɔ lueel, ë lueel ë English, ka cï bï monydït wuur wala mamadu, ka cï bïk deer yï kë cä lueel ë kun, kun cïn thök. Yen acï jäl lɛ̈k yen, yïn baba, an cï thök economic, an economist. Go monydït jam, go nyil na dek ke këc monydït dek, go nhom jɔ thɔ̈ɔ̈ŋ, ku jɔ lueel dï. Jɔl thɔ̈ɔ̈ŋ ke yen economic, cï jɔ bɛ̈n a cɔl yï thok Muɔnyjäŋ. An ë jɔ cath path, ku den, ku wën thiäk thok ke jɔ. Jɔ lueel ku jiɛm yen, ke dïït. Nyaŋ kɔc ka cï. Ke dïït në kan thök. Go monydït jɔ jam ë kun ke cɔl ke dïït dan thiɔ̈k ë röt nyɔŋ ba tɔ̈ ke yïn kɔc mɔɔc. Go wën ë nhom bɛ thɔ̈ɔ̈ŋ, cïn bɛ yen ke, cïn bɛ lɔ wäc bɛ thɔ̈ɔ̈ŋ, kɔc rɔt nyɔŋ, ku yï dïït ɛn jɔ wɛ̈t a nyɔɔc. An ë le thɔ̈ɔ̈ŋ yï cïn cï le yök ë kë thiääk ë. Go jɔ gam ku jiɛm ë ke dïït, an ë mit dïït käŋ tɔ̈u. Monydït jɔ moc, cä tuŋ a nya thɔ̈r, ku riëc bɛ̈n, duɔɔr roor bï jɔ cï rɔ gɔŋ cum num. Jɔl jiɛm roor. Jɔ ja duic, duic, jɔ lɔ baai, jɔ lɔ kuööm, ke yïn jɔ jäl tɛ̈n ë run ke ka thiäk ku bɛ̈n. Cï lɔ kuööm ë kɔc anyɔ̈ŋ. Bï bɛ raan raan baai tɛ̈n. Mën dït en jɔl gɔ̈k ɣök tɛ̈n, yïk lanyden guic bï jɔ ke wënde jäl. Yen, jɔkï nuaai path, go wën jɔ yɔ̈ɔ̈k yen yïn baba, ka cie de këdun jɔ jäl looi ke yen, ka bä jɔ bɛ kuɛny yic ëköölë. Wek Muɔnyjäŋ, yïk duiit, ku jɔl a economic, yen tɛ̈n thok Muɔnyjäŋ ë kɔc wääc cok, ku yen ke yen piath bï pec cït kän bï bɛ̈n bei. Të nɔŋ ë raan nyic ë better, raan wën nyic duiit, ë mi duiit, ku jɔl a yïk en këdan ë cɔl economic, en a economist, ë ja cɔl dï thoŋ Jiëëŋ. Acan ka ku lek lɛ̈k kac ku abï ke la geer yic, ë kuec la bɛ̈n bei. Yïn acït monydït ɣɔn lɔ cï wënde lɔ jiëc yic. Lɔ ku jɔ wënde la bɛ̈n ku jɔ yɔ̈ɔ̈k, wën a mi cïn jɔ lɔ jiëc yic mɛnde kun, ca jɔl a kun. Go manh jam yen, yen yïn baba, ɛn ë general fi jiëc. Go wun jɔ ɣök ku jɔ jam, jɔ lɔ, be këdït ë cɔl ca winy bec yïn ba jɔ lɔ pol, ku jɔ lɔ bɛ̈n ke rɔt wun ë cɔl general, ku ca winy bec yen jɔ lɔ pol. Yen ë yök ë ca winy bec yen, ë kë la jik ë cän yen ë bur piŋ thuk yic tënë, ke ca winy bec yï ke thɛt kɔc. Ku jɔ kök rɔt ë yök en ë tueny. Ëtï, ku kän en ë tɔ̈ kënë nhom tueŋ. Ë jäl bɛ kuc yen, ke kac kuat ë tui, apath bï wɛ̈t bï kaŋ deet, bï caar yic apath. Jɔ lɛ̈k ke. Akëlɔ can lɔ ku last week can thur sura diɛn thiin koor ku ja tuɔɔc. Abun aca duɔ̈k lɔ ŋuec ma lɔŋ kanitha, go kɔc ɣöök arëët. Abak cï ja ɣöök kɔc ke bɛ lɛ̈k a ŋu ɣöök kɔc. Lakin të cï lueel ë dɛ bï räk adï. Acäk aa yen baai të tui mɛn, mi cï baai riɛɛr, wek ke but luɔi akäl, ku luelke, ku cï lɔ na de wɛ̈ɛ̈r nhom ë piäk ayeth luelke. Ku päl kɔc ba bï nhom dum rëër ke yɛn dhuk, ku cï piäk nhom, bï nhom cök piäk ayeth, ku wek ke luel. Ku nɔŋ action looi, bï naŋ lɔ̈ɔ̈u, bï luel kän ke rek këlä, ke rek këlä. Ëtï, ka cï looi röt. Ëtï, ë mi thiöök en a luel ke nhiɔmdu ke piäk ayeth, en ke kɔc ja biɛt. Yen lɔŋ thiin jokes. Ku ma jɔ bɛ̈n piny tɛ̈n. Lɔŋ piny tɛ̈n. Dhaman ɣɔn cï yen ke cï piny jɔ riääk ɣɔn kan. Jiëc aja bɛ̈n. Ku acïn base, acïn ta yïn ë tɛ̈k ke ku ŋu. Ku dhaman ɣɔn yïn të wek mïth, ke yï kaŋ cath. Yïn ë rɔt yök ë tëdun thiɔ̈k cieŋ, ka wek aa ka kɔc, ka kuɔn aa ke looi aa ke path arëët. Ɣɔn jɔ wäthii tueŋ lɔ kek bɛ̈n rek, ku jɔl a yïk mɔ̈l luet, a jɔ rëët baai baida. Ke yen tɛ̈n, raan ë ja, kɔc aa ja bɛ̈n, ku jɔ kɔc lɔ juat ta yïn, ake nhïïm jɔ lɔ kut pan bɛ̈ny, bɛ̈ny wëla. Në kek bɔ̈ ku lek nyuc thïn, acan akuma ë path wɛ̈ɛ̈r ë cï cït mɛn, akuma wɛ̈ɛ̈r ë ca ɣɔn cï piny riääk, akuma dan roor ë path. Ku ya lɔ bɛ̈n ku thiëc, ŋa bɛ̈ny wëla tɛ̈n, a luel bɛ̈ny wël pan bɛ̈ny wëla tɛ̈n, ka lɔ bïk lɔ nyuc thïn. Ku bɛ̈ny wëla le yɔ̈ɔ̈k yïn bɛ̈ny, wo a gör miëth, bï miëth bï lɔ bɛ̈ɛ̈i. Ku ya cï jäl lɔ, ku jɔl a nyanya lɔ bɛ̈n bɔ̈ ku jɔl bɛ̈n thiëc mïth. Ka cï jäl bɛ̈n bɔ̈ ku jɔl jam, jɔl bɔ̈ ku jɔl jam thoŋden tueŋ tui. An man nya, man nya, man nya, ku ya gör kuïn baai tɛ̈n akäl, ku ya gör kuïn. Go jal, go man nya jal jam, kala kuïn abï lɔ̈k bɛ̈ɛ̈l, yïn jɔl dhuk. Jɔ käŋ bɛ lɔ wäi tɔŋ tik tɛ̈n, bï kuïn mi bɛ lɔ̈k dak. A wai en jɔ pïc, ka lok ya en jɔ pïc. Ku cuïn en dhal ke thiin koor, go mïth ku jɔl a kɔc ba go ke cam. Lok kɔc nhïïm määr, raan akuma wën cï bɛ̈n thiëc miëth. Jɔl lɔ bɛ̈n tɛ̈n, ku piny cï jɔ cuɔl wala wala path, ku jɔl lɔ dhuk. Go ku jɔ jam, kɔc lɔ baai, kɔc lɔ baai. Ga kuïn wën dɛ tiok. Go jɔ luel kuïn, kuïn, go ka wai jɔ piëk ke thok. Wai nyin, cïn cuïn. Wai jɔ piëk ke thok. Kuma käŋ acï lɔ wai, cäm acï lɔ̈k dak. Cäm mɛn ka wai cï jɔ döŋ. Ya, raan akuma jɔ puɔ̈u riääk, jam, ya, man nya, ya, ŋu kɔc lɔ baai, kï kuïn kuith, ku dɔŋ wulak cï lɔ wun kuith, kï ye jiëŋ abï rɛ̈k adï. Ku ka jɔ dɔl, ku jɔ luel akuma, yïn abï jɔ bɛ thap nhiäk. Ee, ku ke kɔc ɣɔn, ee, dedi, a wɛ̈t tueŋ. A ɣɔn le bɛ̈n padan agär, gor thoŋ rek, ku thoŋ mɔ̈l luet, gor pɔ̈ɔ̈c bï kɔc röt a tum ëkö, wek kac kua ka kɔc käŋ kuec dedi. Gor pɔ̈ɔ̈c bï raan, ayök agar jam thoŋ bï accent rek mi löm, ka yïn jam kän ka nyanya. Ben kɔc tup. Mi thiöök, en kïn cï jal lɔ puk piny bɛ̈n path, you don't need mi bɛ jam thoŋ kɔc pande bin kac ku tup. Në jɔ bɛ̈n nyic ke ye yïn ŋɛk, ke këdu malöŋ ku bï däk adï. Nɔm të luui ye. Ku yen, rɛn rɔɔk ënë cath ɣɔn kekë rɛn kekë mɛ̈th, rɛn rɔɔkdan cie wël dac bɛ̈n be röl. Kek aa jäl awu kek ku rɛn mɛ̈th yen anɔŋ atɛɛr. Yen anɔŋ rɛnden atɛr göör ë mëdïït ku acie yök. Kek aa jäl lɔ cuɔlic të wën cï kɔc ke nhïïm kut thïn. Jäl arëër. Go wën rɛnden atɛr wën go lec jäl lööm, lenyden dït path, jäl wën jäl dhɔm, jäl thuöny, jäl thuöny ke lec ecin. Ke wën rɔɔk ke kääc ëtui. Yen ë daai kë looi rɛt ku kuan ë këc tïŋ. Ku wën ë rɔɔk cie wël dac bɛ̈n be thok, ayï wën jäl yök kan, kan diɛn, kan, kan yïn ë yum nhom, yïn ë yum nhom. Ku wɛ̈ɛ̈r ë wɛ̈ɛ̈rden ë jäl lueel akuec bɛ̈n be röl. Kan, go wën jäl ke wën jäl yïn. Wën jäl yïn. Ku wɛ̈ɛ̈r jɔ bɛ̈n be thok ku jɛ cït ca jäl lɛ̈k yen ya kan yïn ë yum nhom. Ku wɛ̈ɛ̈r ë këc bɛ̈n be thok. Wën ë wën ë wën ë jamic. Ku jɔ tiit path. Ku ka röt jɔ kaŋ riɛth bï kɔc jäl ku jɔl. Ke anɔŋ cï jäl riääk, cï jɔ bɛ̈n ku jam ka lɛ̈k kɔc ke ɣɔn. Ca lɛ̈k ŋa, ŋa cie piŋ? Acïn raan cie piŋ. Yen piath ɣɛn ë dac lueel malɛ̈k mɔ̈th moor, kë rɔt looi. Acän ŋu? Acän be kënë ba luɔi prevented, cïn lëu rɔt. Wɛ̈ɛ̈r yen cï riääk jɔ bɛ̈n pan agɛ̈r kan, acï jɔ bɛ̈n ɣɔn ku lueel agɛ̈r akan looi, agɛ̈r akan looi. Mɛn kïn ajɔ cuar. Jɔ cuar cï mɛn akuɛm. Bï bɛ rɛ̈k adï mɛn? Ku akuma kan ë tui riɛl acie kënë kɔc nɛ̈r röt acïn jɔ yök, agël ë yeth ënɔɔnë, ken gör ë yeth. Cï path bï wok Muɔnyjäŋ buk dhuk piny, buk ba wok dhuk wok piny, buk röt dhuɔ̈k wok gup da, buk röt bɛ koot mäth. Buk röt koot. Yen. Ɣɔn puɔc kanitha jɔ bɛ̈n pan Jiëëŋ. Jɔl abun ku kɔc peen, kɔc ɣɔn cï nhïïm bak bɛ̈n. Jɔlkï bɛ̈n kekë löŋ ku lueel ke nɔŋ de cɔl löŋ Nhialic cï bɛ̈ɛ̈i. Wok Muɔnyjäŋ ke path, ku buk kanitha buk gam. Kën kë moor luäk beec në riɛŋ Junubic. Go jɔ lueel ɣɔ̈k. Jɔl kɔc lɔ thïn bï tim jɔ wei cök. Jɔl kanaba wɛc bï kɔc ke jɔl a nyuc thïn. Aköl läät ku läŋ kɔc. Jɔ kɔc wuur thïn ku lueel wek aake bɛ̈n bï we bɛ̈n pɔ̈ɔ̈c në thoŋ Jiëëŋ. Ku bï ŋɛk bï Baibol de me ya kueen në thoŋ Jiëëŋ, bï lɔ rok ë nhom apath. Go rɔt ke puɔthde. Të yen thëëi ke ajɔ lɔ kanitha bï kɔc lɔ pɔ̈ɔ̈c thoŋ Jiëëŋ. Kek abun abɔ̈, ku röördït kekë diärdït kɛn thïn. Kalath ku dhäk thukul ɣɔn cï nhïïm bak. Nɔŋ këden thiin ë ke tïŋ wärgäkic. Kalath ku ruaar mathɔr böödan wën, dhɔ̈ɔ̈k, dhɔ̈ɔ̈k, dhɔ̈ɔ̈k dït wën cïn nhom luɔi. Yen mɛɛr thïn. Yï baŋ dɛ cïn thär juan. Yï lɛ̈k ali kɔc kɔ̈th. Na rɔn yï nɔŋ alath ka alath, alan cï jäl dɔ̈ɔ̈r, bï lɔn alöm ku nuet ke kënë, ku kɔc. Ku cïn dɛ looi, ku cïn dɛ looi, ku näk ke yic kɔc, buk tueŋ ku yï piën. Alan kɔc dac nyic. Na lëŋ bï alath cï lɔ tuul tuul, ee jäl nyic, ee kuc, ee kënë yïn alan yïn. Ee kan. En thëëk ajɔ lɔ bï kɔc jɔ lɔ pɔ̈ɔ̈c, ke wuthath ajɔ jam week thoŋ Muɔnyjäŋ buk jɔ lɔ kueen ku jɔ ke bɛ̈ɛ̈r yic. Urup, nɔŋ kɔ̈k cɔl urup ka bï jɔ kaŋ pɔ̈c we. Jɔkï wuur piny bï jɔ la lueel, a, e, i, o, u. Ë, ɣɔ. Alath ke jɔlku piŋ. Lueel wek jɔkë bɛ bɛ̈ɛ̈r yic. Kë kɔc dït ala thïn bï këdɛn jɔ ŋiɛc bɛ̈ɛ̈r yic apath, abï lɔ rok ke puɔ̈th. Na jɔl wo bɛ lɔ lueel, ku lueel wɛ̈t kë, jɔlkë bɛ lɔ. Alath ke jɔku lɔ guac nhial, buk jɔl a ke tëdan ë cuk tak. Ka wo yï tɛɛr kɔc, wa ca nya nɔ̈k, yï jɔ thɔ̈l wo, buk jɔ cuet bä buk lɔ gööc gööc, yï ɣɔ. Ɣer kan kënë ke wuthath ënë cï. Kënë poor ya kë töŋ ku jiɛp, jɔm wur kuɔt rut jɔ tɛt, jälkë. Ke dhɔ̈k dï. Ala wa jäl. Dɔ̈ŋ kɔc dït thïn bïk jɔl look nuaar dhïn tënë, pɛ̈i kadiäk, yï pɛ̈i kadhetem. Ayï thok jäl piny, jäl akuen kë thiin koor, bï jäl adhɔm. Ë thok Muɔnyjäŋ ke lath, ka jäl athïn, ku Mathayo 25, en jäl cuɔɔk ë cin, luel kuen. Mathayo 25, ë jäl jam ku jiɛɛm, lɔ ku jiɛɛm. Ku na cä wai wac, ke ber ya wai wudï. Ben kɔc jat nɔm aa nhïïm thïn. Abuk ken, buk jat ken jɔl kɔn ë yen, jat dak ke ken kɔc ke jat kuem guöp. Ke kurci jɔl lööm, jɔl miɛt, të cäk ke tiŋde, ku thɔl awai ba calic. Jɔl a lueel, ku na ca wai wac, ke bɛ ya wai wudï? Acän ye rɔt bï tiŋden ë piŋ. Ke ka bï thɔl awɛɛc cï wac ba tɛ̈n. Ka tɛ Bible ye, mɛn Nhialic. Muɔnyjäŋ ke kedï cï we bäk, ë ba lɔ Agɔk Thɔn ë jɔ bɛ bɛ̈n. Kon Madiŋ dï ca leec, Col Arop, ba de, jɔl a kek ke mic ɛn bɛ̈n, wa jɔ ke bɛ muɔ̈ɔ̈th, dhaman acï mɛc arëët. Ye warm up en luɔi, ye warm up thiin koor, en luɔi ye këthiinë. Wek supporters kua, Jiëëŋ worldwide, we bɛ̈n cï we bäk, Africa, Australia danë, ku America, Canada, UK, around the world, wa jɔ ke bɛ muɔ̈ɔ̈th, wa ca leec. Ee yen, ɛn anhiaar kanitha dhou, ke kuɔny nhiaar, yen anhom luɔi ɛn alɔ. Ɣɔn cïn ë jɔ bɛ̈ɛ̈i ku jɔ leŋ kɔc, nɔŋ leŋ dït dɛ cï jɔ rɔt ŋum këlë bërmil, jɔ kɔc. Ë leŋ ë gɔ jäl thïn ku jɔ leŋ puɔ̈c, ma jɔl agut, ba jɔl a, ba leŋ jɔ kɛ̈ɛ̈t, ago kë leŋ ë yeth, yeth dhok dhuɔɔny, ku kë jɔ ket path bï a raal, du la tɛɛi yeth ku yïk ë nhom. Ee kë ajuëër cök röt ë leŋ abun. Ba jɔ ɣɔc tueŋ. Ku jɔ kɛ̈ɛ̈t, ba jɔ kɛ̈ɛ̈t, ke lɔ ke cie kë jɔ tïŋ nyin. Agut cï mɛn tɛ̈n dhatu, ku la kanitha dhamandë, ka la, ka bɛ lɔ gut. Agut en leŋ, agut kɔc kanitha, nhiaar kanitha. A kɔ̈k ë bɛ looi kanitha, kek aya bɛ rac puɔ̈u, cɔl yïk abun akɛ̈ɛ̈k. Ku kek abun kek aa kɔc kɔc dɔ̈ɔ̈r. Bï ŋa wïc ja bɛ dɔ̈ɔ̈r min, ku wën Nhialic kïn, ku yïk en Nhialic acie kɔc dac bɛ̈n. Bï ŋu we bɛ dɔ̈ɔ̈r wek abun tï wek bɛ kɛ̈ɛ̈k. Ënë töŋ kanitha duɔ̈k bɛ rac. Ku kanitha kë path röt. Gut leŋ ca bɛ̈n puɔl wɛ̈ɛ̈r. An bɛ lɔ bɛ leŋ bɛ rak gut arëët, ka an jɔl a liir Muɔnyjäŋ cï ka ka kɔc lom path. Bɛ la tak lueel ke bɛ lɔ ë gut leŋ, në këden ë jäl gɔ bɛ kon, ku bɛ puɔl. Alar kanitha ë la nyuc ciëën tui, ku jɔl a daany nyin path cï jɔ̈k cï röl liaac. Ë kënë lec arëët. Yen, wɛ̈ɛ̈r cï piny jɔ riääk arëët ɣɔn, nya kek cï jɔl akuma de akäl, ke wɛ̈ɛ̈r acïn thurumbil ke ke cath, ke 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 ŋääc. Aa kɔc ya thil, ajɔl abɛ̈n Juba cök ku lek tɛ̈n wɔ cök, ka rët agar, ku lek bɛ̈n wɔ cök bïk lɔ Juba, ka rët agar, ku thil ke Aparak, bï rap ɣaac, ku yïk yuɛth, yïk luth thiaak kɛn ke tɛc. Ayï ɣaac. Na kööl kɔ̈k kɔc jɔ thil bï Aparak jɔ thil, ku jɔ lueel bäk, jɔ col rap, jɔl ke thiöŋ, ku jɔ ke der thok. Acï ke jɔ der thok, ke la ke raan tök jɔ la yɔ̈ɔ̈k ë cuɔl, ku jɔl wöl yeth. Go raan tök lɔ thïn, ku ë cuɔl en them. Ku yök cuɔl jɔ thiɛk thiɛk rac. Go thok wël ë ku jiɛɛm bɛ̈ny. Cuɔl kän të cie thiɛk thïn, acie thiɛk, acie thiɛk nɔm nɔmë. Yen ke path bï kɔc kaarou bïk aa ɣääc. Go bɛ̈ny kuec. Cam la, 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 raan tök cuɔl. Bɛ̈ny jai. Go jɔ yɔ̈ɔ̈k bɛ̈ny kɔ̈k mit. Ë dhaŋden ë jɔ kaar ë kɔ̈k, ku jɔl ë thar pɛ̈ɛ̈c piny ë jaŋ. Jɔl puɔ̈u bic ku ke jɔl wöl nhial ke lɔ. Jɔl kɔc kɔ̈th. Ku kɔc jɔl dɔl yï kɔc cï tel ku yï ke nyanya. Ke bɛ̈ny en buk kɔc riak piny ku jiɛɛm ke thok. Kɔc kaarou cuɔl. Wek aa bɛ yök ke Muɔnyjäŋ. Luel alɛ ku nyan thiin ë ma dai wɛt bɛ̈r, ɛn acï cuɔl, ɛn awïc malɔ baai panduɔ̈n, pan Yirol, pan nen kɔc theek cïn atek thok aca gɔi, raan kï thiëëk nyan Yirol, nɔŋ kë daak tɔŋ. Na tïŋ nyïïr Yirol, ka lookï, aka ka nyar nyin tök. Ë raan ë cɔk Gäräŋ, Gäräŋ Ateny. Yen ë cï gɔ̈ɔ̈r ba luel ke Gäräŋ Ateny, because kë cï rɔt jäl looi të nɔŋ Muɔnyjäŋ aa kɔc riir nhïïm. Riɛɛr nhom ɣɔn yïn jur yɔ̈ɔ̈k aluel yïn ciëcdun ɣääc yïn nhom ka ca röŋ. ke ca rɔ̈ŋ ciëën. Go jur go lɔ thïn, ku ë tönyden ciëc en be wël, ku be cök, go bɛ röŋ, abe pan lɔ reedic, ku lueel, jië, yïn jur, yïn cï töny röŋ, ka ca rɔ̈ŋ tueŋ. Go manh bɛ cök, ku bɛ cɔk piny, go bɛ bɛ̈ɛ̈i tuŋ thok. Na be lɔ bï baai bɛ reedic, ku lueel, yïn jur, yïn cï töny röŋ, ku ke be cɔk piny, ke lɔ go töny löny piny, kuem. Acï riir nhom path, acï töny jäl cɔk piny, abï lɔ cɔk, abï lɔ piëk piny ë nhom. Në cï jäl looi, na la thïn wɛ̈ɛ̈r Maluɛk ke Gäräŋ Atäny, ke lueel, la, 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 ka cie cɔl Gäräŋ Atäny, ke ye cɔl Gäräŋ Atem. Go lueel, ɣou. Na bɛ a cɔl Gäräŋ Atem, ke lueel, la, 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 ke Gäräŋ Ateny. Bï a cɔl Gäräŋ ŋa mën wek Buɔɔr kɔc nɔŋ Gäräŋ? Wën tɔ̈, bï a cɔl, bï cɔl ŋa? Atäny ka Atem ka Ateny. Cɔk ke wo piny tɛ̈n. A yɛn ke ba jäk gɔl a cɔl Gäräŋ. Nɔŋ din path arëët. La bɛ̈ɛ̈i ɣɔn can jäl lɔ Thudan, ɣɔn këc ba jäl riääk, jɔ ba jäl riääk wo tɔ̈ thïn. Ba jäl bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n yen dït. Jäl a yäth telepun yic, kuek ale mïth ba tak ke telepun diën jäl tɛ̈n, ka an le luɛl piny acin, ku luel ka cï be dhuk kek yï. Yen kan cïn lɔ ba tëtui, yïn ale tet cïn bɛ̈n, nya agut cï marɔn yï thar. Cïn ke päli. Agut cï marɔndun cieŋ yï thar, ka lɔ ka lueel bɛ̈ɛ̈i, yïn bɛ lɔ ɣööc kɔ̈k tueŋ. Ba ja lɛ̈k ke wɛ̈ɛ̈r wɛ̈t ke ba ja cath athar lɔ Juba wala lɔ ɣeer, cï we cɔk a nyääŋ marɔt, ku lueel la. Bɛ̈ɛ̈i ke. Go telepun lɔ nyääŋ roor, ku ë telepun dɛn dɛ cɔl dɔm alac, yen jɔl cuɔk acin, ku lueel ke telepun path arëët. Ba jäl bɛ̈n tɛ̈n ŋuaŋ ŋuaŋ ke telepun dït ë cɔl dɔm alac, ku ke jäl bɛ̈n rɛ̈k tɛ̈n ba jäl a them. Bä ku riɛɛk path akäl tök. Bï dït bɛ̈n din diën dɔ thïn mi riääk. Yen nɔŋ ë raan nɔŋ din puɔth, din Gäräŋ, nyiɛn thïn ma dai wɛ̈t bɛ̈r, an acï cuɔl, an ayï nyual abaai panduɔn, pan Yirol, pan nen kɔc theek, cïn ë tek thou aca gɔi, an këc thiëëk nyan Yirol, nɔŋ kë dak tɔŋi. Na ye ɣɔ̈k ka bu dhëëth babur wël, na lɛɛr agua, bï ɣɔ̈k ja dhëëth babur. Ɣɔ̈k Buɔɔr ke yäth babur yic. Ke cie Nuɛɛr en tom ë thar piny ke ɣaar bï jiip babur moc ɣöm, abï a wɛɛŋ en muɔu. Ë Nuɛɛr ke ɣɔ̈k puɔl bï ke tɛ̈ɛ̈m, ke cï riɛk we piny thïn. Alo, Jiëëŋda, takë tiɔp wek, wa ŋuɔt we nïn. Paackë, paackë. Wek, kë cïn Facebook ja bɛ looi ke, kë na luop, ku kɔc aa jɔt röt bɛ rac thïn, bï bɛ luui mënë. Cuɔm wo thɔ̈ɔ̈r bɛ geer cï deŋ, deŋ dït ë ja jɔt, ka la ku jɔt rɛ̈k, bï jɔl a geer ku yïk amɛt. Na tïŋ, ka la ye malɔn dït deŋ, ka luel, u, deŋ ku lel la piny alä, ka më luɔ̈i kɔc. Yen ku cï Facebook bɛ looi, ku cï bɛ looi, kë bï kɔc röt rac thïn wek kackua, wek cï wek aa man kë path. Ku wek aa yɔɔt thïn cök karou, bak riɛth, bak riɛth path abï tuur moc nhial. Puɔth. Ku raan ëbɛ̈n anɔŋ wënde, ku raan ëbɛ̈n anɔŋ nyande. Pälkë wek gup piny. Ku dɛtkë pïïr Facebook. Ku jɔl aa kek website juëc kɔ̈k kek cï kɔc ɣer, kɔc cï pöc cï ke puɔ̈k piny. Aka kɔc rac. Aka kɔc tɔɔl nhïïm. Agut cï yen Facebook tënë nɔŋ kɔ̈k thiëc kɔ̈k ken kɔ̈k na lɔ thïn path ku yek full name ku, ku jɔl a yïk kɛt ku, ku ŋu bɛ̈n, ka wëu teem. Bï kandu thït yic bɛ̈n cï man amuc. Amï rac. Bakë, bakë. Yɛn mën an agöör majäl, ku cï kɔc bɛ rɔ kuec roor, ca bɛ gɔ̈i. Rɛn puɔth cï ja cieŋ roor, ke lë ya lueel, bï thiäŋ path, bï thiäŋ, bï ciët lɔ rɔn cï ja thiëëc, ku lueel, wämäth, lɔ̈ɔ̈r cï thiäŋ. Go wën ë jam, wämäth, lɔ̈ɔ̈r akëc thiäŋ apath akäl. Ku raan de cï lɔ lɔ̈ɔ̈r yic kek ye lɔ̈ɔ̈r cï ja thiäŋ, thiäŋ rac. Goor bɛ raan thiëëc ku lueel, ŋu dä këc lɔ̈ɔ̈r aa thiäŋ, yen ŋu cï rɔt looi? Ba jam lɔ̈ɔ̈r akëc thiäŋ, acan yen Këden göör akëc la yök. Yïn ku ca ciɛc makɔ̈u. Lɔɔr pan Muɔnyjäŋ ma ciëëc ke la ku këc nyandun thut këc bɛ̈n ke la ku cɔk bɛ thiäŋ. Ama randa aŋuɛt tɔ ɣɔt yï rat. Ka këc thiäŋ dï nɔŋ yï. Këdun göör akëc bɛ̈n. Ke yen ya lueel, na ca jäl naŋ pɛ̈i ke roor kaarou, ku nyuɔɔth anyin bï a cak tïŋ nyin ke lë malɔɔc bɛ̈n, wala ka la thak puɔth bï tuur mony nhial, ke yen mën acï bɛ liu. An acï bɛ bɛc, an bɛc wëër. An raan cï kuɔc bɛc, bï kɔc thii kɔ̈k röth ɛm piny tɛ̈n bïk a läŋ, ku lueel yïn malɔɔc mi guöp pial, ke cï lɔ̈ŋ bɛ bɛ̈n dak yic. Cï lɔ̈ŋ bɛ bɛ̈n dak yic kënë raan ɣɔn. Raan ënë cï manh man nyin jɔ jäl. Ee, na cï manh man nyin jɔ jäl, go jɔ jam, ku jɔl dhiau arëët, ku jɔ jam manh ma cï jäl thou. Käŋ jɔ baar yïk diäärken ke, ku jɔl a mïth kor, ku wɛɛŋ dïït, ku yen thɔ̈ɔ̈k, ku ajïth, ku ŋa bɛ̈n yïk jö. Mi jɔl ëdï, jɔ dhiau arëët. Ee, Malën Awen Maper, cï wïc bäk. An cï tɛɛm roor cï, man cie mɛl ënë bɛ neem ë kërac arëët. Ee. Hello. Dualduön wek kɔc cï bɛ̈n, wa ca leec. Ee yen kan, go raan go jäl dhiaar ë rɔt jɔ nɔ̈k ke piny. Go rɔt jɔ duut ku jɔ lueel yïn mënë, ku jɔl rɔt nɔ̈k ë nɔ̈k cït kënë. Wïc mɛmɛth wa muth cök, ku ka ken cï jɔ baar ke, ye ŋa mi lɔ̈k a raan ke ke? Tïŋ yïk tiŋden dhëëŋë, ku yïk tiŋden dɛ̈t tɔ̈ panë, ku wɛɛŋ dïïtë, ku mïthken ke, ku yïk diäärku ba ë kak, ku ɣäkku, cït ee yïn ke ku jɔ lɔ̈k mat yiic. Ku jɔl lɔ̈k rëër ke ke. Ee, ku yï tiŋden thiin wëë këër puɔc thiaak yïn tɛ̈n cï jɔ dhëŋ ke tiŋ puɔth cï thok cït apɛny, ku jɔ yiëk yeth yuiin, cït ee dan wuŋ. Ee, nɔŋ raan dɛ̈ cie yïn, athaŋ dït dɛ̈ path ënë cï rɔt jɔ thɔ̈ɔ̈c ë nhom këde rac nhom. Jɔl wɛ̈ɛ̈t wëët den acï tak. Go raan jam ku jiɛɛm wämäth, duk a cam dɔl ke akïc mäth ma tɔ̈u. Le yï tup bɛ röl arëët. Go raan lɔ thïn tɛ̈n ku raan ë tuɛɛny ku yɔ̈ɔ̈k yïn lɔ tɔŋ tiŋ mɛ̈nh thiin yɔ̈ɔ̈k wëndu të riir ɛn kɔc thïn, ka cï mi cak döt. Go tiŋ mɛ̈nh jäl abɛ̈n määth cï buɔŋ jɔ dol thok ku jɔ bɛ̈n jɔ nhiɔl tuk ë nhom ku jɔ jam yïn eŋu dɛ ca ja bɛ mat thïn mënë. Cï dï thɛɛp a. Ku ke wël nyin mi tik tïŋ nyin gäl ke tik cï ja bɛ dhëŋ dhëŋ cie ye. Tiŋ cï jäl dhëŋ path thok cït apɛny. Walai ke këden ë mïth dhiëëth en amut path en jɔ wor wɛc bï yɔn nhial go raan, an ye go raan bɛ wïk yup rɔt piny ku ë yic en ɣek piny, ɣek ë yic piny. Aa ku jɔ biɛt. Mi aa këdït wën tɔ ye cï tɔ ye nhom en jɔ bɛ gäi ku lueel ŋut en acï jɔ looi kacie, cï jɔ bɛ thöŋ, mi jɔ mat mɛnh ke cï jɔ rɛ̈k adïde. Cɔ kɔc daai bï kɔc ke nyïn jɔ päl ë gup, ku ke jɔ laar war kɔ̈k cie rɔt wël. Yen piny dï tui ke ken tak yic piny lɔŋden, yen anyic ke ke aa kɔ̈k bï rɔu. Ee mën cïn tiŋ mɛnh tïŋ ke la path, yen ë ɣet wël. Go lueel wɛl ke yic nhial ka cie bï tïŋ ŋun cï thöŋ. Ku ka jak bï wël yic ke la ke kuc ku jiap wee rat wël aa yic nhial ke rat näk mänh ma. Go rɔt puɔl. Ee, car yen mänh ma dhuur ke ye puɔl rou. Tiŋ mɛnh cï bɛ bɛ̈n ke ye mickila. Ee, bï dhuɔ̈r puɔl ku kɔ̈k kek tɛk yiic. An acï läŋ wɛ̈ɛ̈r ku be thok dak cï guën kur. Go jɔ̈ɔ̈i abɛ bɛɛr. Ee cie kë nɔŋ cök. Ee, kë yen tëde kë cï rɔt looi aguɔ̈p. Ee kadï wäthii cï we bäk. Malec, an acï bɛ yuɔp tɛ̈n. Ee, yen ee mickila. Ee mickila dït arëët. An atɛɛr ke kawaja ku jiɛɛm yök a ku jiɛɛm lɔ, ka jam yïn. Go lueel, ë? Go lueel, ŋu cï we yök? Go lueel, wo yï ŋa? Wok Muɔnyjäŋ. Go jam ë yï ŋa ye Dinka? Go le ɣɔ̈k ka kuc ke. Go jam ŋö wek na jam ke wek aa thiëŋ në kawajat, ke kawaja dïït cït atäny. Kën lɔ jɔt rɔt nyan dïït cuɛɛr. Ku na jɔ moc tïŋ, ke tïŋ ke këthiin ë yuɔɔm ëtök. Ku jɔl a cath ke këdïït cï thöŋ kek ye. Go luel ka cie wok ka Nuɛ̈r. Ya luel ka cie wok ka, aye Nuɛ̈r. Go luel ë yï ŋa? Yɛn ɛn cï nhom ja bɛ kur, ku luɛl la nhom gol, ku luɛl ka wo Muɔnyjäŋ, gɔl rɔt la jaath thïn, ku luɛl ka cie Muɔnyjäŋ. Acan bäk ja nyic we Muɔnyjäŋ të nhiɛ̈r we. Ke midiɛn kuɔn dɛ piny nhom, aka kuc we nhiaar. Ku kawaja ë cï jäl alööm ke Sudanese bɛ̈n kek jiɛɛm en ke ke. Gɔl rɔt la jaath thïn, ku luɛl ka cie Muɔnyjäŋ, ke ka ye Nuɛ̈r, ke ka nhiaar kawajat. Yïn wek wäthii ye göör kawajat. Agut cï yɛn wɛ̈ɛ̈r ku wa këc thiëëk, tɛ̈ɛ̈u diac rɔt dɔm kawaja. Gɔl rɔt kawaja la yuic. Kawaja dït cuɛɛr ë jäl a jɔt rɔt. En cök ba jäl cak a jɔt këdï. En kawaja kan ku jiɛɛm ke cuai ke lɔ. Ke jɔ cuai path, ke jɔk a lɔ gɔl ye cök lɔ ye diɛɛr, bï lɔ päl ë ɣam. Bï nhom jäl a mat thïn. Ë kaŋ gɔl piny en cuëëc Diŋlith. Ku jam mara jäl a jɔt këdïït thiëëkë, ikïn anɔŋ kɔc cï ke thiëk nyic bei tënë. Ba ja cak a jɔt cök këdï, cï cök bï a dar. Aŋuɛ̈n, nyïïr kuan col ke, ku jɔl a yïk diäär kua a cuai. Ku cuëër rɔn thoi dïïr kïn acïn tën ɣet thïn, ë bɛ̈n cuai ë nhom nhial tɛ̈n ku ye puu. Ku thoi dïïr piny. Lith ma jɔt cök piny tëtui. Kë diɛɛr apuɔl. Gɔl lɛ̈k Diŋlith ku luɛl ka cie wo. Panda thok kɔc thïn arëët, ku agöör bïn ku lɔ̈ŋ, bï ye bun bïk lɔ̈ŋ. Jɔl a kɔc nɔŋ kɔc kɛn cï nyïn a löny roor recently calic tɛ̈n. Raan dït dït ëmë kɔc kek we. Raan ëbɛ̈n anɔŋ ke ya këda bɛ̈n, kïn ë Muɔnyjäŋ. Aluel Muɔnyjäŋ kɔ̈k ka kek acï rɔt yök thïn, ka kek aa kɔc moc kueer. Go jai ku luɛl wu ke cie yic. Më tɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ke raan abu wo nyïn a thäc pïu. Jal luel en Muɔnyjäŋ dɛm jɔ nyuc kueer ku jiɛɛm ke tin Muɔnyjäŋ dɛm këde bɛ̈n a moc kueer kek jur ke cie yic. Jam ke yic walai. Ku ja päl ë thok. Yen Muɔnyjäŋ ku cï lɔ looi ba cɔk bï Muɔnyjäŋ bï kɔc a tiit kueer kek jur ku moc kɔc. Ke kërac arëët ke cï ŋuɛ̈ɛ̈n ma rɔt mat pan Muɔnyjäŋ tëtui riɛldu. Ba lɔ luui kɔ̈k looi röt pan Muɔnyjäŋ. Ku na jɔl bɛ̈n nyuc jur calic tɛ̈n bïn kac ku bɛ̈n a tɔ̈k piny thïn. Ke cï path. Ke yen, kɔc aa kuuc ba luel jiëc yï wɛn ëbɛ̈n, cɔk ke bɔ̈ cït ke kek Muɔnyjäŋ kek cɔk thääp. Ye kek kek bɛ bɛ̈n nyuc pen calic kan cïn ë yen, ku na jɔt ke bï ke yɔ̈th ë jebel ë kɔc, en kɔc moc thïn. Ku tɛ̈ɛ̈k kɔc aa be nhïïm lääu amääth. Nyin thïn ma dɛc wɛt bɛ̈ɛ̈r, ɛn acï cuɔl, ɛn awïc ma la baai panduɔn, pan Yirol, pan ɛn kɔc theek cïn tek thou aca gɔi, ɛn këc thiëëk nyan Yirol, nɔŋ ke dak tɔŋ, na ye ɣɔ̈k ka bu dheeth ba bur wala na liɛr. Wek, wek röör, röör pan Muɔnyjäŋ, wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ pan Muɔnyjäŋ, ai diäär luɔ̈i kakɛn cïk tak. Moc alëm bï jäl rial, bï jäl apeen, bï jäl acam, bï jäl acam, të jɔ ë la bɛ̈n ëlë. Ku tik jɔ lɔ̈k tëdï të tɛ̈n, ke kakɛn thii korona lë, ku jɔ bɛ̈n yiëk nhom cäm, ke jam, yɛn, wala ɛn atuany arëët anɔŋ guöp juäi. Ba däl ben yic lueel, ku jiɛɛm ɛn, ɛn cï la cam wän, ɛn kuɛth, ke jam ke tuany, ɛn anɔŋ juäi. A röör pan Muɔnyjäŋ wɛ̈ɛ̈r ke. Kë wo mïth buk nyïn jäl a gɛ̈k ke gup. Ënë kë ɣɔn, na ɣɔn jɔ raan tak, raan jɔ lɔ wɔɔu. Raan jɔ lɔ wɔɔu, ku raan kënë, ë raan lɔŋdan Lake State tui. Jɔl a wɔ bï jäl a cam, a jɔl a bɛ̈n ëlë, ku jɔl go tik ke wa ja bɛ̈n jat nhom, ku jɔl a mïïth, ku jɔl a ka juëc kɔ̈k, ke jam yen wala ka tuany. Ku jɔ jam, yï. Ke diäär aa nyic käŋ arëët, diäär aa very smart. Yï kën ë lueel Imran la bɛ̈n ëlë ku jɛ nɛ̈k juäi. Ë nyic ba lɔn cï la cam bec, yïn cï kuɛth. Kɔc cï guöör më lueel yïn, yïn cï cam. Wek anɔŋ mïth ëtën ku jɔl a yïn man mïth. Bɛ̈r ke tïŋ ënë yɛn ënë apath. Kë lɔ gɔ̈ɔ̈r cök më la tɔ̈ kueer ma kɔn aku jam ënë ɛn tuany nɔŋ guöp tuany. Më jɔ tuany cï nyin la jik jik kë. Ë cie yic. Go tïŋ, go mo jɔn nhom cam, ku mïth acï cam ku tɛ̈ckï. Ku yen mony kënë, kek aa kɔc lɔŋdan ye rul tëtui. Go yen mony go jäl jam ku jiɛɛm yen ka cï cam, ka cï rek, ka tuany. Ka cïn guöp cam akäl ka tuany arëët. Go tik jäl lïïr nyin kë tïŋ ë raan cï nyin la wic wic ë raan laan cï la döök tëde len döök thïn wën ëköl. Kë diäär kï aa kɔc nyic käŋ arëët go jäl lɔ thïn ku miëth en jɔ tuut ë thok ku jiɛɛm yï. En cam cï jäl looi këlë mën ku yïk rɛ̈c dïït, kë dïït, rɛ̈c dïït ë tonydɛn ë, ke tɔ thïn. Ku yïk Makuaŋ acï jäl nuaai thïn yen ke ca wan nɔŋ ë waai thïn ka wan dïït arëët. Jam wallahi ke taban arëët. Yen mën, yen ŋör en ë däŋ ŋör ke duök ca ŋɔk. Tik jam, ih, acï jäl a kërac arëët, ke bï mïth ja yen, ke bï mïth ja yen cam na ja jäl a raan nɔŋ gup tuany ke. Wek mïthkë. Ku muɔɔc dït tɔ piny tënë cie yïth ja gëëk apiŋ, apiŋ ke luelkï. Ku ka nɔŋ puɔth lɔn len cam cam. Acie këden ë kɔc yök en mony. Wɛ̈t ka piŋ piny tëtui path go tik ja wek mïth bäk röt ja yen jɔt bäk kën wuurduön ya bäk tïŋ. Ala ke muɔɔc dït en jɔt rɔt kuac piny bɛ̈n, muk röt jɔt, ku ala cam. Go raan la thïn ku jiɛɛm, go mïth ja cil ku jiɛɛm, tɔ̈i wek, tɔ̈i wek, tɔ̈i wek, cɔk akë thïn luel tik ke muɔnyde wala wä jiɛɛr run nhial kuɔ̈l. Ku le thïn bï këden miëët ë nhom bä bï këde gut. Instead bïn yic lueel ku jam yïn wën yïn acï rëët tëdät ku yïn acï bɛ la jam kek wäär yiëcku. Ka jai. Aa yɛn ke luɛɛl. Aa yɛn ku ca la cam këlä. Ke luɛɛl. Cɔk we lɛ̈k kë ca jäl a looi wɛ̈ɛ̈r. Ɛn cï jäl a baai wɛ̈ɛ̈r, ba jäl a thiëëk. Ja wedding la looi. Cï kɔc juëc tïŋ. Wedding dië cï kɔc juëc tïŋ wɛ̈ɛ̈r. Ku yen ɛn acï la thiëëk. Nyan dït bä arëët ku ajɔ, ku yen nyan kuc dhëŋ acak tïŋ. Na bɛ cäär arëët min ke lueel ŋu ben tiɛŋde lɛc nhom ke. Ja wedding ë looi, wedding de ke an cï jäl ë cath, bï ruɛl a jäl ë nɔ̈k, ruɛl Africa bï jäl ë lɔ thit anhom, bä jäl dak. Ku jɔ wedding looi ëkööl cït en sorrow, jäl ë bɛ̈n. Wor jäl lueel yïn malɔu ke jäl looi tɛ̈n nyak ë jɔt, tik ë yïn tiŋdun ke jäl jɔt bï we jäl thuur, ku jäl jɔt, wala ma jäl muk. Kek aa liɛth ë kɔ̈u. Kɔc jɔ luel ke path, ke ba jɔ tïŋ. Jɔ kɔc lɔ bï kɔc jɔ lɔ bï ceremony bï jɔ looi. Kë yɛn tɛ̈n acï jɔ kaŋ la nuaai kek abun acän kë cï rɔt looi të nɔŋ an acï yor nhom. Kuan acï rin Nhialic. Ka abun yök aku jiɛɛm ke yïn cie rin Nhialic ee kunu. Wala ke ŋu dä yïn abɛ thiëëc ee kunu dä. Kuan ee rɛn kanitha, an cï bɛ̈n këlä, an jam an lui wedding. Ku raan yɔ̈ɔ̈k ku jiɛɛm na cï rin kanitha yïn ka cï jak, buk jäl a cɔl ŋu? Wala ke gɔ jäl lɛ̈k abun ku lɛ yïn ŋudun cï bɛ yök dä. Kë cï rɔt looi an acï nhom maar rin. Ajɔ kaŋ riɛɛr thïn kek abun ke bï rɔt jäl lëu. Na jɔl bɛ rɔt aköl jɔl wedding looi, go jäl looi yï malɔu jɔ tik. Yen ke thura puɔth ë döŋ aköl ciën bï lɔ ka tïŋ. Ku ajɔ lɔ ka tïŋ. Ka jɔ tïŋ wɛ̈ɛ̈r nɔŋ kɔc juëc cï lɔ. Jɔl kɔc luui ke bï kɔc, yɛn cï guöp jɔ dak arëët, ku yïk en cɔk ë tääk guöp. Jɔ kɔc lɔ bɛ̈n bï kɔc jɔ bɛ̈n thuur, kɔc jɔ lɔ bär, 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 jɔt, jɔt, jɔt. Kɔc jɔ bɛ̈n ku jɔ tïŋ kaŋ liir, ku jɔ tïŋ cï jɔ dït arëët, ku jɔ thiɛk. Instead bä raan nhom jɔ nuaai, go lɔ straight ku lɛ̈k ë yïn, nyan ma. Kë luɔi në kän ke nhiëër nhiaar ɛn yïn, yïn ca jɔt. Yïn cie kë jat. Go raan ëbɛ̈n dɔl ku luel, wudä cït ɛn kënë maɣëm arëët, go luel, go kënë apöl kë luel kɔc juëc ke, ku en nyan na thok dhök thïn ku yïn. Ka wo yï tɛ̈n a wok a maɣëm, ku jɔl yï kɔc a jɔt röt ku yï ŋu. Aköl can aguɔ bɛ la yök ba yïn ma bɛ la jɔt, ku ca raan sura bï wo bɛ̈n thuur të gör yïn jöt arëët. Acan an ca guöp dääk, aca lëu. Go lɛ̈k yic ku luɛɛl yïn ca jɔt. Go lɔ ë nhom. Acan yɛn acïn kë amony. Go kɔc kɔ̈k maan ku lueel cï, kë cï ja puɔl tënë ke, ke diäär kɔc maan. Go adhok dhuɔ̈k nyan ku lueel nyan ma. Anaŋ ë göör bï jɔt ë dï yic abɛ̈n jɔt wɛ̈ɛ̈r bä ku dhuɔ̈k. Yen ka cïn kë tɔ̈ thïn, yïn ba bɛ jɔt aköl kɔ̈k. Aiwa. Wek kɔc puɔc bɛ̈n ka dï cï we bäk, wek aa kɛ̈c ignore. Dualduön. I hope wek aa puɔl gup. Yen, acan, yen kë nhiaar nɔŋ riny tɔ̈ ba tɛ̈n, riny thiök ë ruɔ̈n, acie muny. They don't care. A jam path. Yïn ë lɔ lu hang out ke randun cä tak. Kuin ë jam, yïn ë jam path na thiëc, yïn lɔ, yïn jam straight. Ku jɔl kɔc wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ ba tëtu, ya very dodgy. Acie käŋ dac luel. Aiwa. Kueŋ akële, yïn. Dualdu, long time. Yïn ë jɔ muɔ̈th. Yen. Yen anɔŋ cï dac bɛ̈n wën ku të dït ë gääu. Yen anɔŋ comedian ë cɔl Pagor, agɔ̈ɔ̈r ë run ke bɛ̈n ku ca yök. Yen wok anɔŋ jam wo yen, na yök ke yen comedian Pagor, lɛ̈k ke ye ke nɔŋ raan ë cɔl Malɔn Agɔŋ Thɔn Gööri. Na tɔ̈ online tɛ̈n ke mamun nyin buk lɔ rip, anɔŋ ke wiëc buk ke kuany yic wok ye. Na liu, ku thɔn ye. Yen kït cï jäl bɛ̈n en comedian Pagor. Ee raan an daai ke ke rët, ee raan very funny guy. Yen ee raan path arët, ee real comedian. Yen cï jäl bɛ̈n tɛ̈n ku aduwäi en jɔl luɛth bï jɔ bɛ̈n a kac ye lec. Yen. Wul ënë Matur Makur Apääc cï ja gɔl dit wɛ̈ɛ̈r ku jiɛɛm walë dinden ë ja luel gal. Ë nyan ŋu cï ciët ë duwän agaar, kë ye määth nɔŋ yï tik, ku moc ëbɛ̈n nɔŋ yï raan cï ŋuɛ̈n. Ku mënë, en Pagor en cï jal thïn ku aduwäi en mɛ̈t pen bï jal a kac ë lec ku jɔl en luui show. Agɔ̈ɔ̈r ma kuany yic ke yen Pagor ba lɛ̈k ë yuöp Matur Makur Apääc bak dit wëlic. Akëc bɛ raan duwända ë tök kënë. Acï jäl akëda bɛ̈n. Yen nika Pagor, yen comedian ke Pagor yen kan cï jäl bɛ̈n tɛ̈n, yen monydan dït tɔ̈ tɛ̈n. Le thïn ku nhïïm diäär ë looi ë yuɛl. Ben kɔc a kɔc a jam ken mu wa pual pial gup. Acie yic. Aka gɔ̈ɔ̈r buk ke jam ë wei nika Pagor. Yuöp ke ku lɛ̈k ke yïn ë göör malɔu. Buk mat muɔŋ wok ye apath. Buk mat muɔŋ. Hello, kɔc puɔc bɛ̈n cï we bäk. Ani nhom määr, ani cï yï Kon Madiŋ, wek aca muɔ̈ɔ̈th, Kon acï wo ruök thäär dhök. Aca ja tuɔ̈c kë tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n wɛ̈ɛ̈r ku jiɛɛm yïn malɔu yïn bï jäl a monitor. Na köl can lɔ live, ke ɛn acï bɛ lɔ tuɔ̈c ke bïk ja bɛ lɔ proof, ka bï ja, ka ɛn amï këdï ja gɔ̈ɔ̈r a looi. Miɛt can puɔ̈u miɛt akäl. Aca duɔ̈t thar dhök. Aca duɔ̈t thar dhök. No, she's 13 years old. Eŋu loi rɔt? Okay. Ɛn wek, të cï wok tɛɛm roor, wok comedian, ka la ku cï jal rip wo nhïïm, cï mën acï muɔl, wok aja wo thäär dany bɛ̈n, acan bï we ja miit puɔ̈th. Ku mi cï wek ë bɛ raan cɔɔl ë jï këlë, abï wok bɛ kaŋ bɛ raan la kuek kapath. Yen kïn agöör bï ya dhaman dɛ ku dal kɔc ëbɛ̈n. Kïn anɔŋ dhaman ë kɔc bɛ göör ke kɔc gup. Ake röt dɔk, të nɔŋ të yök yïn mäth moor yiëc roor, cɔl ku lɛ̈k ye kän, duk looi ka cï path. Ku na yïk mäth moor looi kërac, ku lɔ thïn ma ku du mat thar ke raan aciëk, thɛɛp ë raan. Raan aciëk ɣɔn jam cïn raan jɔ rɛ̈k ku jɔ lueel ye raan ke bï yen, raan tuany ke bï yen raan aciëk. Mi yen la dɔɔc. Cuɛk ke le raan aciëk tak. Uncle. Ɛn aber muɔ̈th ɛn malec. Ɛn nyuc beec. Yen kan kuek ke le raan aciëk tak ke kɔc la kɛ̈t dit. Ya jam lak bei wek kɔc këc tuany, ku ja döŋ kek raan tuany. Mädha wok raan thiök tuany ke yɔny buɔŋ. Ka ken le tak aa looi. Yen duk raan la thääp ke raan aa ciëk, ee cɔɔl ku lɛ̈k ye yïn kë ca looi, ka cï path, ku na mat ë thɔr ku mat rɔt thïn ariɛlduön bä ke kuɔ̈r yeth. Acï path wok gup, wok Muɔnyjäŋ wok aa kɔc puɔth wën, guur buk aa thɔ̈r yic. Të yen tɔŋ en gör. Na luel kɔc aa thɔ̈r ë liep, ke thɔ̈r ë liep, ye yic en thɔ̈r. Ke week piny acol, wek kak cï bï can nyin lɔ durdur, wek aba ja puɔl. Ba ja tuany, ba ye ɣɔɔl, ku jɔl a thiiŋ nhom, an acie ŋör. Acɔk abï a kɔ̈th thok të thiöök, ka cïn kë ŋɔ̈r, ke lɔ apuɔ̈u path ku ca ŋör. Jɔl a dïl nhom ya. Tuany dït arëët. Tuany dït na thɛm rɔt ë böök ke ya wël ëtök. Le matac aca ye ɣɛk piny na bɛ la pɛ̈i, lan yör rɔt aca ye wɛl nhial. Ke ya wël makɔ̈u akuc rɔt. Cɔk tuany puɔ̈u adït. Ee tuany ja wën moc dhuɔ̈k ë roor nïn ke nïn karou ke cï ruɔ̈n run karou. Mi agäl böök yic nïn karou. Na köölë kek diäk ë wën nhiäk, wɔ rɔt ja pɔ̈ɔ̈th bɛ böök yic ku jɔl ë jiëc. Ee tuany ma guɔ̈m naŋ lueth kedï, jɔl agäl böök yic mënë. Ku ma wëu ja yök tiö ban ke rɔt ja kony ke kɔc Junub, kïn ë ket kɔc nïïm. Jɔl rɔt pɔ̈ɔ̈th bɛ böök yic bä nhiäk, ku ɣɛn a jɔl riɛl kueer nhom, man lɔ luɔi. Ke raan dɛ̈ path ë lɔ bɛ̈n tɛ̈n ku riɛndiɛn gut cök töl ciëën. Traffic light yic. Ba ja pɔ̈u path, ba puɔ̈u ja la roor a lueel ke yen nazala diɛn wën en cï puɔ̈u ja dït en ja riääc ca kɔ̈m ya cin kueer. Ee këdï, Jiëëŋda cï we bäk, aŋɔ̈ɔ̈th ku we puɔl ëbɛ̈n, të kë cï tuany we dɔm, en kïn ë tuany kɔc dɔm në cï piny liɛr. Raan ëbɛ̈n ë la dhiiny baai, acie kë nɔŋ këdë. Cieŋ Muɔnyjäŋ. Ka göör bï ke geer, ku jɔl a ka cï göör bï ke geer, ku jɔl a ka cï röt geer ke pɛ̈c röt, ku ka ke röt geer. Dhuk we ciëën wɛ̈ɛ̈r pan Muɔnyjäŋ. Të nɔŋ nyïïr thii, ku jɔl a wäth thii kor. Wɛ̈ɛ̈r pan Muɔnyjäŋ, të ŋic rɔt ye dhɔ̈k, kïn anɔŋ dhɔ̈k, ku anɔŋ acɔn cï ja puɔc ja gɔl nhom, ku anɔŋ aparak dïït. Wën cï jɔl dïk aparak, ana jiɛɛr rɔt akäl ku jiɛɛm ke la thiëëk, ka cï raan bï jam yï, yïn apäl bï bɛ̈n, ë nyuc yïn ë raan thiëëk. Ku anɔŋ dhɔ̈k, dhɔ̈ŋ wën na cɔk tïŋ kääc kekë nya tënë këlä. Wala ku cï näk yïn dhɔ̈ŋ akäl, dhɔ̈ŋ kɔc kekë nya. Ke yen nyan ë kënë jɔ dhɔl guöp bï lueel nyarɛɛc ye kɔc kek dhäk, bï raan nyan tiöu. Ku anɔŋ acɔ̈ɔ̈t, acɔn thiin wën puɔc tuk, puɔc gɔ̈ɔ̈r nhom wala cï parak, alɔ̈k ye mat dhäk yiic ëtui, acie acɔn nɔŋ kë kony kɔc gup. Bï bɛ tïŋ kääc ke nya ya, ku cï that yïn acɔ̈ɔ̈t në kɔc nɔŋ nya. Wala ke yïn nyan ye yök yï kääc kek dhɔ̈ŋ, ye mat dhäk ye, yïn acïn nya thïn. Aa ka thɛɛr röt looi të nɔŋ Jiëëŋ kakë, cieŋ Jiëëŋ thɛɛr yic. Acïn nyan thiin ye dhɔ̈k thut wala cööt, wala raan wën ë yök cie raan nɔŋ kë lë më kony kɔc gup, aliu. Ku mɛn, tɔ̈kï thïn, cï rɔt geer ëtök. Ana yök ke mɛn ë dhɔ̈k, dhɔ̈ŋ nɔŋ ruɔ̈ɔ̈n 11, ruɔ̈ɔ̈n 12. Ë la thïn path mi nya thut. Mi nya thut path läät karou. Kalath ku le thïn path ku ë cön cuil de path en yök këde bany. Yïn raan ku cön cuil. Lɔ mi lɔ gör cön cuil ë kun. Aca bɛ waaric. Kakë, ee kë cï rɔt geer rot kënë tɔŋ Muɔnyjäŋ. Ku na ye thɛɛr ɣɔn dhɔ̈k acï lëbë lɔ thïn mi nya thut, ku ë cön cuil de en bɛ̈ny, ku tem ë nhom. Ke yïn nyan ë gäk rɔt bï dhɔ̈k ya thut, kï bɛ̈n thiaak tiöu, acïn raan bɛ̈n thiëëc. Cieŋ Muɔnyjäŋ thɛɛr kan, dhäk acie thur nyïïr. Ma këlëny, ma këlëny wën cie yök cï nhom ke, cï nhom thiëëk, ku cï nhom ke kony. Acie pol min nyandu mudhut. Aliu. Töŋ kënë, ë töŋ cï rɔt geer ëmɛn, cieŋ Muɔnyjäŋ yic. Ka ya thur path. Yïn ë nyandun ca tak ë gööt path, ca nhiaar path, go agɔk la tueŋ. Ë cï raan gut wë röt. Kënë rou, ë cam. Wɛ̈ɛ̈r pär Muɔnyjäŋ cï wek jäl nyuc kɔc dït lɔ̈m bäk jäl cam, ku wek aa kor. Ba jäl cam amiëth jäl a ɣok yï thok, yï cï thok kut. Ba jäl guur ë kɛny thïn. Wuur wala moor ka riäk puɔ̈th yï cin tɛ̈n, ku lueel raan ŋu ë cam këlä. Ë cuär. Alueel raan ŋu ë cam cï thok kut ë cuär. Ke kɔc ke ye amadïk päl. Pan Muɔnyjäŋ, ba miëth cam ë cï thok kut, amɛɛn kɔc dït arëët. Alueel miëth cam path ca dany yic bec, bï ya tïŋ. Ë nyii path. Ëbɛ̈n tɔ̈ wok Jiëëŋ cï jɔ thiëëc piny nɔm tɛ̈n. Lë bä bɛ nyuc restaurant yic, wala bɛ cam kɔc yiic, ku bɛ miëth nyii ca nyäŋ thar bec, ku bak tɔ̈ ɣöt. Bä bɛ dany yic, bɛ en cam, bä bɛ nyii path cuak, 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 cuak. Ku yï cï tïŋ rɔt juëc ëbɛ̈n, ku kɛ̈ɛ̈k ke kɔc. Acï pol mën, acï pol dɛn, acï raan bɛ nyii cuak cuak. Dɛ̈t pe, ë nyuc. Wɛ̈ɛ̈r pär Muɔnyjäŋ de tuuc ma lɔ thïn, ku nyuɔ̈ɔ̈c yï jät arëët path ye moc, ma nyuc ma cap. Ku yök yï cï cap yï jät arëët ke, wala yïn amaŋ puɔ̈u mɛn, buk! Raan kän we nyuc ke, nyuc cï cap ë jur. Ë? Cie thaac. Ku ŋu bɛ̈n? Ku en thaac ku jɔl a cap dhatu acɔk cïn different. Të riäŋ thɔr dhatu ku thaac en kan ke diɔny apath en thaac këlä. Kë dïït aŋuɔl liep athok. Ë nyuɔ̈c cï cap ya ɣɔ̈, ŋuɔl liep athok. Cïn kë päl ënë. Amen. Thaac kën cï kɔc jam wuɔ̈r nhïïm tɛ̈n, acïn raan bɛ thaac baai tɛ̈n, cï tɛ̈ wok thïn. Agut cï pandan tuc dhatu ke Jiëëŋ tɛ̈ baai ke, acie bɛ thaac. Hey, en cap rot ë, en kën cï wo jam wuɔ̈r nhïïm tɛ̈n, aŋuɛ̈n wɛ̈ɛ̈t baai ke, aye cap. Të le yïn akɛ̈ny baai, akɛ̈ny baai athok Muɔnyjäŋ, acie bɛ dhiɛl thïn bï lueel, bä bɛ lɔ ruɔɔr, bä lɔ Pakana. Bä lɔ akɛ̈ny baai, baai të tuuc, yïn lɔ cap. Të en baai tɛ̈n, yïn ë nyuc path këlä, cï mën cï nyuc kur cï nhom, yï cï lɔ kɛ̈ny baai. Amen. Të jɔ yï bɛ dhuk baai, kuïn cï nhom jɔ määr cap, bä ŋu lɔ looi baai de tuuc, ka kɔc ŋɔr ke cap baai. Ye ɣet wek ën, wɛ̈ɛ̈r cï wok lɔ wek athemku, ka diir ɣööc nhom en duk bɛ̈n bï lɔ tulul këlä. Käk aa ke mɛɛr Muɔnyjäŋ thɛɛr. Kɔc acie cap, kɔc acie cam, kɔc cï ke thok kut, kɔc dhɔ̈k acie nyin thii thut. Ku käk, kɔc acï röt wel. Ala lɔ puɔ̈r nhom tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r, ba la ɣööc miëth tëdiɛ̈n luɔi, ku wok anɔŋ dagiga 15. Dagiga 15 bï jɔ yiëk yï tën luɔi tɛ̈n, ku yïn cï jɔ bɛ̈n ë cin wën nhiäk të cïn luɔi, të cïn, I mean, të cïn miëth. Miëthdun ba bɛ̈n cam ye lunch. Ku cï jɔ yiëk dagiga 15, yïn ë jɔ thuɔ̈ny ba jɔ lɔ puɔ̈r thok, ba rɔt lɔ ɣɔ̈c miëth. Ku jɔl bɛ lɔ bɛ̈n, ba ku jɔ nyuc ma jɔ bɛ cam, dhaman acï thök. Ku jɔl a thïn tɛ̈n, ku jɔl ja miëth ɣɔɔc, ku jɔl a bɛ̈n. A jɔl a puɔ̈u thɔ̈ɔ̈ŋ, dhaman ba jɔ bɛ nɔ̈k, ku jɔ bɛ lɔ nyuc. Wɔ yök koor ët, wɔ ke cïn ke liep thok, ku lɔ̈k ya ciem, ku lɔ̈k a jɔ dhuk tëdiɛ̈n luɔi. Na tɛk raan tɛ̈ raan dɛ̈ ca yen nyic, wala ye Muɔnyjäŋ, wala kunden cï maan, ee yen jɔ këde nyic kuɔc, ke buur yen kooth ke kuëth, ku ana cath puɔ̈r thok. Pip, pip, kuɛɛr ë tɔ̈ nyin telepun yic. Go jɔ pɔ̈u bï a yïk mïth cïn wën, ku yïk telepun ke rïïr röör acï yïn kueer. A lueel raan wïm raan kac yic wala kundië, ka ca ke yɛn cï ciɛth kueer. Ya tïŋ, a jäl a nyin la päl piny, ke jɔ yök an, a cath të kɔc cath thïn, ku yen ë thok puɔ̈r wɔ cï tuuc. Go puɔ̈u jäl riääk, ku jäl lɔ̈k luɔt. Na ke cïn ke kuany, ku jɔ jäl, a jäl a puɔ̈u thɔ̈ɔ̈ŋ, go jɔ lueel, akɛ̈i Muɔnyjäŋ, ŋuɔt ke rɛɛk akɛn ke thïn, cɔl kɔc acie cam kɔc cath. Baai tɛ̈n, yök yen rɔt dhamandu cï thök, yïn acie mïth cath. Yïn ë cïn choice. A wɛ̈t tɔ̈ ba ke ka nyuc path ke cï ke gup päl piny bïk cam, ku bïk ke mɛr muɔŋ, ku bɛr ë thok lok, ku bɛr ke ŋuɔɔr roor, ku bɛr ë thuth dhöm ë thok bɛr thuth. Ë wɛ̈tdɛn kënë ku pandan thiöök, ka liu thïn ëbɛ̈n. Wek Jiëëŋ ani taban arëët läŋ ka ya. Wek acä bɛ muɔ̈th.